Ben, premierman, mo extrememan soke par sa priz de pozision de sa sosiete Stanford Assets la kont ma personn. E mo trouv sa ki li pa enn koinsidans ki le timing li koinside avek le gran rasanbleman de lalians Parti Travayis, MMM, PMSD ki nou pe fer demin a Vacoas. E ma explikasion, li tre, tre sinp. Mo lavoka, le legal advisor de la sosiete Keystone, ki finn retenir mo servis, dayer ki ena trwa kes ki an Kour Siprem depi deza enn an, kot ena enn litiz ant le protagonis konsernan enn loan ki finn done par enn fon dinvestisman a mo klian Keystone, e sa loan agreement la, li pe et konteste par enn de bann protagonis ladan. Donk, se enn hotly disputed issue ki dan lakour, e azordi, mo sirpri ki ena enn lord ki sorti kont lavoka de enn de bann protagonis, parski lakonpagni an kestion, kan li finn retenir mo servis, li finn pey mwa me zonorer par virman banker. Donk, mintnan, antan ki avoka, mo bizin sipoze kone kot so onorer sorti, e sipozeman mo ti bizin fer enn due diligence. Ben, mo due diligence, li extrememan sinp. Kan enn klian retenir mo servis, ben, mo get so dosie, mo advise li, mo al lakour pou li, kan li regle mwa me zonorer, li regle mwa li par enn virman banker. Ki pli gran due diligence ki ou fer kan ou donn ou kont labank e le klian pey ou depi so kont labank, e ki kan ou fer ou due diligence, ou trouve ki le klian pena okenn prose, pena okenn attachment, pena okenn court order kont li, aler ki li pe pey ou ou onorer? Ben, ekout, ou bizin al get bann protagonis, bann om de lwa ki osi pe azir pou sa fon Stanford la. Donk, li kler ki kan zot finn met dan lafidavit ki enn member of parliament, Khushal Lobine, me se pa member of parliament ki finn et retenu, se lavoka Khushal Lobine. Trouv sa extrememan sokan e se enn zafer san presedan ki azordi, lavoka ki pe reprezant so klian an kour depi plis de enn an, li retrouv li mintnan avek enn prose, parski sa larzan avek ki inn pey li la, mintnan ou pe sipoze ki li enn larzan ki pa finn gagne dan enn fason korekteman. Kel koinsidans ki le timing, se ke ou et servi avek enn papie lakour, lavey ki ou pe fer enn gran kongre. Donk, comme dirait, tous les moyens sont